O ih hnoi naaiv nyei faalaaz saeng-juov gih hoix hnyangx. Yie aengx gorngv taux naaiv da'faam ginc naaiv wuov, mbuo Iu-Mienh nyei saeng-wangc hnoi. Naaiv se da'faam kuaaiv, da'faam ginc nyei se naaiv fingx Bienh, fingx Zuoqv, i fingx juangc longc nyei oc. Ninh mbuo naaiv nyei siang-in zuqc jiem. Liuz naaiv, ninh mbuo i fingx juangc hnangv naaiv, Lu Bienh taux Lu Zuoqv nyei oc. Naaiv deix naaiv, mbuo nyei wuov longc nyei dongh zanc, dongh zanc mv bung, zanc nyei mauh nuqv jienv naaiv, mv bung naaiv, longc biaav nuqv orqc naaiv mauh deix mbuo mangc mv nangc zien mv bei. Naaiv buo fingx, i fingx juangc hnangv. Naaiv bung longc nyei, naaiv bung maiv longc nyei oc. Liuz dongh wuov mbuo mv hiuv deix oix zuotc naaiv, naaiv nyei koi naaiv YouTube daaih, mborqv naaiv saeng-wangc hnoi pakv duih naaiv, ninh cuotv naaiv fingx Bienh nyei yie naaiv oc. Liuz naaiv fingx Bienh nyei yie aengx doqc njiec naaiv daaih bun mbuo yietc zungv dongh wuov mv hiuv deix hoc, dongh wuov hiuv deix aengx buatc lorz tengx jienv mbuox oc. Naaiv da'yietv, Lu Bienh nyei Lu Zuoqv. Da'yietv, dang saeng zoix zeix naang. Da'nyeic, bienh doic zoix meic. Da'faam, linh jien zoix sien mbing. Da'feix, dic wangc zoix youz, saeng-wangc lorqc. Mbuo gorngv naaiv ei sou se gorngv dic wangc, mbuo gorngv saeng-wangc, yie an jienv saeng-wangc, zoix youz. Naaiv mbuo nyei Lu Bienh Mienh nyei best day aqv. Naaiv da'hmz, koux zoix caauv ngongh, toi zoix mauz toux. Da'cietv, yungz zoix zaanh juv hungh. Naaiv bung longc nyei, maiv longc nyei yiem naaiv bung. Naaiv da'betv, baaic zoix hmz. Da'juov, suei zoix futv juv. Da'ziepc, baengc zoix hoix dungz. Da'ziepc fei zoix zeiv nauz. 12, zutc zoix yienh. Naaiv se naaiv bung aac, meih mbuo fingx Bienh nyei mbuo maiv longc dongh naaiv bung oc. Naaiv da'nyeic fingx naaiv ganh nyungc. Naaiv yietc fingx maaih fingx nyei ganh nyungc maiv longc nyei dongh naaiv bung, fingx Bienh fingx Zuoqv nyei. Maaih haaix fingx gan Bienh mienh yaac benx mv hiuv. Zanc naaiv yie hiuv duqv nyei nor hnangv nor dongh deix. Liuz mbuo mv hiuv nyei zien daaih zuotc duqv maiv daaih attend class wuov deix oc. Liuz naaiv da'yietv dang saeng zoix zeix, guienh doic zoix meic, linh jien zoix sien, dic wangc zoix youz, saeng wangc zoix youz yaac duqv, koux zoix caauv, toi zoix mauz, yungz zoix zaanh. Mbuo hiuv aqv, zuotc naaiv bung nyei bieqc hnyouv mingh. Naaiv bung waaic nyei, meih mbuo nyei waaic dongh bung, longx dongh deix, mv baac naaiv maaih zorpc mbuo fingx Bienh only, for Saipan only. Saipan and Saijuv, for two clan longc nyei oc. Liuz meih mbuo dongh wuov, dongh deix nyei fingx nyei mbuo se mangc jienv mbuo nyei hnangv da'nyeic fingx nyei meih mbuo yaac maiv dungx zuonc aqv. Benx haaix nor, sin daaih hnangv nor, benx wuov maaih zoux daaih yiem wuov liqc, maaih deix yaac confuse deix, dongh naaiv youz hnoi taux sien hnoi, naaiv fingx Bienh dorh daaih zoux longx. Da'nyeic fingx mbeqc wuov deix 10 fingx aqv dorh naaiv zoux ninh mbuo nyei yunh fungx hnoi. Longc naaiv sien hnoi, youz hnoi, fungx, yunh fungx hnoi, yuonv songx hnoi, longc deix i hnoi. Ninh mbuo daaih zoux longx mv baac weic zuqc ndau wuov ninh maiv fih hnangv, hnoi maiv fih hnangv. Yietc fingx maaih fingx nyei ndau wuov longc oc, mv fih hnangv. Sin daaih ndau wuov hnangv nor aqv. Gorngv deix a'naaiv bun mbuo ndau wuov haaix dauh maiv duqv daaih hoqc nyei, yie mbuo koi jienv nyei hoqc nyei oc, yiem North Sacramento, Sunday, 1 o'clock to 4, taux Thursday 1 o'clock to 4, haaix dauh oix hoqc nyei daaih. Laengz zingh bun mbuo yietc zungv ndau wuov dongh hiuv deix buatc aengx tengx jienv mbuo ninh mbuo oc. Buatc cuotv TV daaih nor, dongh hiuv deix tengx jienv aengx mbuox deix. Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei 文化 oc, laengz zingh camv.